Burung beo adalah anggota keluarga Psittacidae yang dikenal karena kemampuan mereka meniru suara manusia dan suara lainnya. Beo memiliki paruh yang kuat dan kaki zygodactyl, memungkinkan mereka memanjat dan hinggap dengan baik. Beo juga terkenal dengan bulu yang cerah dan berwarna-warni. Burung beo memiliki kecerdasan tinggi dan menunjukkan perilaku sosial yang kompleks. Mereka membutuhkan stimulasi mental dan fisik yang cukup, sehingga penting memberikan lingkungan yang kaya akan mainan dan interaksi untuk mencegah kebosanan dan stres. Spesies terkenal termasuk beo abu-abu Afrika dan beo Amazon, yang sering dijadikan hewan peliharaan karena kemampuan komunikatif mereka yang luar biasa.